Dadi apa ané ada ulesakan? Nak dueg liu, nak jujur liu, ané bares kéweh ngalih. Jadi, makané yén sing ada panglingsir, buin dané ada pejabat, murdaning jagat, asal berungu kena lingsir, peduli kena sané lawas-lawas, astungkara karirnya ke depan akan lebih maju lagi. Ini macam-macam yang panglingsir man mendoakan jenguk ini. Seken, makané uling pidan berdasar aja umah daya, pura tiang curhat gedé, tiang lapis lagi aja umah daya ngelah panak SMA. Pesu uling jalané tabrakan lung liman. Dia jalan masuk tabrakan lima kenawan bin lung. Lung bin terus mapuasan. Apa makada? Ternyata doa nak lingsir yang tidak disengaja. Tapi pas motonan, coba pikir pas motonan, engkén mantra nak lingsir. Nih, sira mangkin sané budal kén Wayan dia. Mangda panjang yusa, mangda mamuat kawat mabalung besi. Kelang sipil. Makané bahaya. Makané niki sampun kolaborasi luar biasa, kingiringin pada senior yang penabuh dari 3 bulan bersemangat untuk latihan. Tepuk tangan umur di penabuh ya. Semua aku. Jadi yang dumun kocap ini anak kona lekad pas wénten drama dari 33 sekaa tabuh drama lawas dumun niki wénten mikar idup modél.